Niejedny spokojno sobie leżą, insi to nie dadzą radę uleżeć po tym, co się wydarzyło, jakie są rezultaty welacje prezydencki dredzi ture. Adam Hybel gorąco kawa i se podrechłewiwume i sprawdzamy, co przed nama. A, ja wiedzę, na co to dziś. My sorechtejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, solarium, a tyś biele zna i badebukse. Studio Kasiebe i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W Kasiebe i Świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownie Łegrodzenia, Słupsk, Kartuze, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Na początku chcemy zazdrzec na reakcję. Aleksandra Dulkiewicz, Rafał Trzaskowski został prezydentem Rzeczypospolitej. Rafale, gorące gratulacje. Teraz czekamy na oficjalne potwierdzenie sondażu Ipsos. Mamy też film Wejrowścigłe dzejarza obywatelści koalicję Morcena Bulczeka. Jak to oni są bardzo cieszą, dzisiaj były ogłoszone te rezultaty. 3, 2, 1! No i tu pytanie, czemu oni to sobie robią? Jakby za czym? Bo ustny człowiek, dozdrzeniały, mo co stacigłe, że on wie, że jego dzejani może przenieść rozmaite konsekwencje. I teraz dozdrzeniały ledze cieszą się tym, że w exit polu wychodzą nażyletci, że tam po prawdzie nie je wiedzieć, kto dobył, bo jest coś takiego jak granica statystyczny fele, plus exit poll to nie jest to samo, co rezultaty welacje. No i czemu ci ledze to sobie robią? Ci wiedzą, że może się wydarzyć tak, że równak ich kandydat nie dobandze i wtedy oni sobie będą musieli tłumaczyć z tego, że zrobi ledze se glepyrów. Ale to jest ich sprawa. Myślę, że dozdrzeniały ledze by mieli wiedzieć i my by mieli dozdrzeniałym ledzom powierzywać władza cię w samorządzie, cię w centralny władzę. No ale dobrze, przejdźmy już do tych końcowych rezultatów, ja ci podała państwowo welowno komisjo. Karol Nawrocki dobył z popiercym 50,89%, a jego rywal, prezydent Warszawy, Rafał Trzaskowski, 49,1%. Tu warto zazdrzec na statystyki, na te bezwzględne liczby. Jeżeli chodzi o Karola Nawrocki, wysoko frekwencja też była, 10 606 807 walmanów postawiło krzyżyk popieronym przez Prawo i Sprawiedliwość kandydacie, a tymczasem Rafał Trzaskowski 10 237 286. No i warto to zestawić z drugą turą uszły welacje, gdzie Andrzej Duda biodkłewał reelekcję, a jego kontrkandydata też był Rafał Trzaskowski. Wtedy to było 10 440 647 głosów na Duda i 10 18 283 na 263 na Rafała Trzaskowskiego. Tam ta różnica była większa, to znaczy inaczej, różnica procentowo tu była większa, 51% miał Andrzej Duda, a 48,97 Rafał Trzaskowski. Ale warto jest przestrzec temu, jak zmieniła się liczba walmanów, ta bezpośrednio i bezwzględno, to 200 tysięcy wiceledzy popierło Rafała Trzaskowskiego, ale też 160 tysięcy wiceledzy uznało, że Karol Nawrocki by miał teraz rządzec, jak tych, których chce reelekcję Andrzeja Dudę. No to pokazywało, że prosto zwiększyła się frekwencja, że zwiększyło się zaangażowanie ledzy i pokazywało, że do Nawrockiego nie udało się za bardzo zniechęcać ledzy, niewiera, że prosto ciebie nie te akcje zniechęcywające ten czarny PR, jaki na końcu kampanii się pojawił, te rozmaite pogłerchy tykające się jego uszłosce, że ciebie nie to on by jeźwicy głosów stracił, co ty się baro możliwe, ci mnie tyś rzeka. No i chcemy so przezdrzec temu, jak to wezdrzy na Kasiebach.
Zacznijmy od pomerściego województwa. Tu 59,13% ma Rafał Trzaskłewski, a le 40,87% Karol Nawrocki. To jeśli plus nasze województwo by miało prawo głosu, to Rafał Trzaskłewski by dobył. I jeśli idzie o popiercy dla Karola Nawrockiego, no on jest z Gdańska i tam niecały 30% ledzy go popierał, a jeszcze 70% uznało, że to by prawie Rafał Trzaskłewski miał być prezydenta. A jeśli idzie o insi place, no to tak, nowesi popiercy dla Trzaskłewskiego to jest Gdańsk, 70%, a licząc Buten Trzegardu na Kasiebach, to Pucci Krys, tam 58% dobył Rafał Trzaskłewski. I w drugą stronę, gdzie było najwięksi popiercy dla Nawrockiego, jeśli idzie o Kryzę, to tu Kwestyrści Krys wypodono lepiej, bo tam Karol Nawrocki ma 55% głosów, no ale na przykład są tacy gminy jak gmina Lenio, gdzie 70% popiercy on ma i to nie jest weimk, tak to wezdrzy. Jeśli spróbujemy jakoś tak spojrzeć na etniczny Kasiebę, tam gdzie więcej etnicznych Kasiebów mieszka, to tu bez wątpienia to jest widzec Karol Nawrocki popierany przez Prawo i Sprawiedliwość dobiwo, bo na przykład gmina Lenio to on dobiwo, a minimalną przewagę ma w gminie Siemut, która jest etniczno wymieszona. Te tereny, gdzie pływejnie prześle ledze z ustu, tam więksi popiercy dla kandydata obywatelskiej koalicji, a tam, gdzie są ledze od lat latycznych mieszkający na Kasiebach, to popiercy więksi dla kandydata popieronego przez Prawo i Sprawiedliwość, co nie jest niczym nowym. Konserwatyscy prosto dobrze są mają na kasiebskich wsach, w placach, gdzie jest więcej etnicznych Kasiebów. Także tu nic na nie zdziwiło. Niejednych dziwi może to, że ta retoryka, która nie jest rzeczną mniejsze zną, jako strofio do Kasiebów, które też są mniejsze zną, no ale my Kasiebi prosto jak no spłyle z nas nie za baro ciejemy mniejsze zną i nie chcemy być tak kategoryzowany i to może być prosto przeciena tego. To jeśli idzie o to, jak to na Kasiebach wezdrzy, na stronie PKW może ta sobie to wsiedkłe na spokojną bezdrzec. Takich platów ja bym musiał wiele to metrów wyjdzie, ja sobie śpię zaraz. Witum, a co, dzysemy w lesy nie jest me, drzewa me nie wynoszą, co? Panie lesny, że ja tam rozwezna, tam pora wietewków cię tam na święta, żeby te moje wnuci mogły degłewać z tym jałowca, a we zary robić afera. Wietewków, jo, ale żeby teli wietewków nażnąć, żeby to w trzekłe nie z lasa wycyngać, tym będę głową cały Gdańsk. Oj, tam nie woźny. Ja tu, chcecie to zgipsować? ja teraz muszę taką inwestycję zrobić, bo mnie są plany zmieniły biznesowe. Plany biznesowe, a ja ci wymielę przódę plany biznesowe. No przódę ja sam mógł w tym siurku drzewo trzymać i nim handlować z tym, co ja ja tam miał, a teraz jest ten biznes sepnął, bo mnie tam schaltowali. No i teraz ja chcę to na mikroapartamenty przerobić i sceny są zrobić, traci załowy eleganckie. Ale tu Cygertałe nie mają też płotę, nie? Ja muszę płot założyć, bo ja wczoraj kupił węgiel, 2 tony. Dzisiaj rano weszedł i widzę plus 1 tona została. Kto mnie to ukradł w nocy? A propos tego węgla, ja tu muszę kara nową kupić tyś, bo ta co ja wiózł ten węgiel, to ona tam w tę dziurę wpadła, to kłęło, co tam płęło mało, bo tam ta droga do swojego budynku nadleśnictwa, to wam ta tako bele jako, tako dziurawa, że to zawsze zbłega. A oni tu jeszcze flaster mają, to ja co ta droga uprawia. Dobrzyńca Cygert. Płotę panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygert. Serakłewsko-Wigłyda. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Ale to jest to solarium? A tu już galotów mają, a wsiad ścigłe. Ewele. No coś ty mają. Sromłe te nie ma. Jena seja. Pochwalony Jezus Chrystus. Watumota to solarium, jo? Jo, bo ja so chcę palec, bo sąsad on mnie so chwali, że on był do Maroko jachuny, a taci fejdłe palony on przeszedł. Ja so myśla, te diable, te mnie Niemceś so chwalił. Ja so tu fejdłe pala, ja mu rzeka, że ja był w Egipcie. O, jo, ale ja widzę watumota fejn, to aż tak świeci, jo, fejn to jest, jo. O, tu idę kupić, bo ja chcę tym mojej na walentynci coś.
To tyś taci, ale to... nie, to jest za mały. A coś to je? To ani to na cece nie je, ani slotka nie zakreje. Weź i to na usie nałozie, co to i nie przewieje. O! No jo! Dobrzyńca solarium Kuelchani Wielgowies. Mumetyś biele zna do kompanii i takowa wieta. Na końcu taci welacje, czyli są rezultaty, je wiedzieć, full ekspertów musi so spotykać w studiach telewizyjnych, karnylów rozmaitych i tak dalej i powiadać o tym, co je przecieną do becy, co je przecieną przeżniancy. I już pojawiają pierwsi głosy, że nie potrzebno obywatelską koalicję reszała taci temę jak uszłost Karola Nawrockiego, jak te kwestie prawie z cyganim putanów, kiedy on robił jak no łechroniarz w hotelu, czy gdzieś tam w innych placach, co tam sadzało w jego uszłocecie, jakiś jego kibolści urenamle, że to wsiedkłe było tak po prawdzie procem skuteczny, bo jeśli bierze so na świadka kogoś, komu no ciężko jakoś tak zawierzec, jeśli so robi to wsiedkłe tak na chudkłe, to wtedy efekt jest odwrotny, to znaczy wsiedce widzą, aha, oni chcą na małe brzedze z tego Nawrockiego, to ja nawet go za baro nie lubił, ale jak Tusk na niego lechły godo, to ją da go popierał. I że to tak mogło wezrzec. Przeciwmiasto do końca z tym nie zgodza, bo jeśli wzyrome na czystą matematykę tego, jaci kandydat z pierwszej tury bandze popierał i jego elektorat jak bandze welował w dredzi turze, no to ta matematyka bezwzględną pokazywała do becy Karola Nawrockiego i to takłe pora procentowych punktów. I teraz mamy sytuację, gdzie po prawdzie tam ten 1% zaważył we wsiedcim, no to widzimy, że równak jakby Rafał Trzaskowski pewnie nadrobił tych stratów. Co ciekawi, na przykład z Walmanów Mencena jednostce procent wedle exit polu welowało Rafała Trzaskowskiego. Mimo tego, że baro tak negatywno elektorat Konfederacji wypowiadał się i o rządze Tuska i o Rafale Trzaskowskim, to tyle widzę zbało, że wieldzidzyl wśród nich, pewno też wśród nich geszäftników, bo jeśli zdrzymy na płedowci, to 57% geszäftników welowało Rafała Trzaskowskiego, tym łyzie prawie te jakiś wolnorynkowi zapływiesce zmniejszeni ZUS-u, który ma rząd Donalda Tuska, bo to nie jest sprawa prezydenta, ale wszystko mona se cesk, to znaczy jaci partie kto je, jaką polityka ta partia bydeje, to tyśmy cesk na to, jakiego kandydata na prezydenta bandzemu popierele. No i to wsiedkłe mogło tak poprawdze to sparłanciony z tyma pogwerchama, jaci weszłe na końcu z tyma publikacjama Onetu, mogło doprowadzić do tego, że Trzaskowski nadgłenił, no ale zafelało dosłowno centymetrów. Bo tu tak po prawdzie, no to już były kwestie tego, przy jacich lokalach bandze świecą słońca, a przy jacich bandze deszcz padł. Tak drobną różnica. No i co to nama wsiedkłe godo nasi spłeleznie? Z jednej strony kandydat popierony przez Prawo i Sprawiedliwość Karol Nawrocki ma mocny mandat, błe wspierło go wiceledzy jak Andrzeja Duda w 2020 roku. Do tego to popiercy je przy wysokiej frekwencje, z drugiej strony tak minimalny do becy pokazywał, że praktycznie połowa ledzy bardzo mocno się zmotywowała, żeby on nie był prezydenta. To nawet nie, że ima to je obojętny, ale po prawdzie bardzo wiele ledzy nie chce, żeby taci ktoś mieszkał teraz w prezydenckim pałacu. Tej mamy z jednej strony mocny mandat, z drugiej strony mamy połowa ledzy, terny baro nie popierają tego. Mamy z jednej strony pokazani, że czego by nie rzekł i jak baro by nie były zdziwiony ty ledze, terny na przykład fejrowele do becy Rafała Trzaskowskiego, czyli leno weszło pierwsi exit pole, nawet nie late pole, bo ten late poll pokazał nam inną sytuację i później trzeba było dać do rynku, tak po prawdzie jeść w nocy, żeby coś konkretnego wiedzieć. No i ti ledze nie dozdziałeni są budzele w takim przeświadczeniem, że nasz kandydat tu ma dobrą pozycję i na pewno jak PKW wszystko podliczy, to bardzo dobrze, a tu są budzą i są okazywało, że nie jest dobrze dla nich. Z drugiej strony i oni są musieli łybudzec w takiej sytuacji i oni są też muszą łybudzec
I widzę, jak wiele ledzy popiero ciesto insio polityka. Jak wiele ledzy ciesto inaczej wzero na świat. Dla jak wiele ledzy insi wortnote są woźny. Tu gwes bardzo wiele do przemyśleni. Dla jednego i drugiego sztabu, bo wszyscy będą musieli się zastanowić, jak prosto dali rozwijać ten kraj. Ten kraj, który jest bardzo spolaryzowany, bardzo podzielony. W jakim z jednej strony my widzimy, że ledzy chcą przełamani tego duopolu, łecim świadczy choćby bardzo dobry rezultat w pierwszej turze Sławomira Mencena. Z drugiej strony chcą, jeśli ju muszą wybierać między jednym a drugim, to nie twierdzą, że mają namkły na to, ale idą welować i po prawdzie bardzo są zniechęceni do jednej strony i temu weleją drugą. To będzie bardzo ciężko wszystko jakoś zjednoczyć i sprawić, żeby to państwo jakoś funkcjonowało, żeby ta społeczność jakoś się rozwijała. I też bardzo ciekawi są nam maleją perspektywę tego, co będzie się działo w rządze. Może będziemy mieli przyspieszoną relację. Jeśli by wierzyć aktualnym sondażom, to wtedy później możemy się spodziewać na przykład rządu PiS Konfederacja. Przecim obywatelska koalicja będzie jedurną polityczną młecą opozycję, bo płet welownym proga jest trzeco droga, czy lewica. I tu trzeba pomyśleć, oni muszą pomyśleć, co by można w takiej sytuacji zrobić. Je wiedzieć, że nie jest wykluczony, nawet nie jest wykluczona taka przystojna obywatelska koalicja Konfederacja. Bo czemu by nie? I tu te wolnorynkowe kwestie by mogły zaważyć, ale widzimy, że bardziej ta łeglowo dba ledzy grzeją kwestie światopozdrzadkowe jak gospodarcze. To znaczy nas nie za bardzo obchodzi, czy tam będą niżsi podatki, czy będzie służba zdrowia, ale my bardzo by chcieli, żeby albo były tradycyjne familie, albo europejscy wortnoscy, albo tolerancjo, albo tradycjo i tak dalej. I zdrzące na dejowe kwestie, no to bardziej możemy się spodziewać PiS-u i Konfederację raza, a jeśli my by równak so zaczęli bardziej przezierać gospodarczym sprawom, to tu to bronienie tych socjalnych kwestii przez Prawo i Sprawiedliwość, no nie przestało z tym, co by daje Sławomir Mencen i jego polityce. Przecim też nie wiedzieć, jako bardzo pozycja Mencena po tej relacjach, która dla niego z jednej strony jest wielkim sukcesem, z drugiej strony wiele ledzy mu zarzuciło, to bratani są później przepiwie z politykami, których oni nie lubią i może być tak, że na przykład Krzysztof Bosak będzie takim liderem i wtedy bardziej te dejowe kwestie wlezą jak gospodarci. No, możemy się spodziewać też, no bo je wiedzieć, wszystkiego co można spodziewać, taci koalicję po PiS, ale no to jest political fiction, choć kto wie. No uzdrzymy. Jeśli na końcu bardzo ważna kwestia dla nas, bo to jest dla nas ważny, ankieta jako była przeprowadzona na naszym YouTubie, jak wa przewidywała te rezultaty dredzitury i tu ja sobie pozwolę wezrzeć na to, jak to je zaprezentowane. Kto i jak dobędzie relacja? Tak było postawione pytanie. Gwesno Karol Nawrocki, gwesno Rafał Trzaskłewski, minimalno Karol Nawrocki, cie minimalno Rafał Trzaskłewski. No i wedle was, wedle naszych webzyrników, gwesny do becy Karola Nawrockiego przewidziało 3% walmanów, gwesny do becy Rafała Trzaskłewskiego jaś 9%, minimalny do becy Karola Nawrockiego 52% i minimalny do becy Rafała Trzaskłewskiego 36%. No i widzę, że wa dobrze przewidywota, bo wicy jak połowa ledzy uznała, że to będzie minimalny do becy Karola Nawrockiego. No i choć ja tu nie do końca zdefiniował, co to znaczy minimalny do becy, no to możemy sobie mówić, że jak najbardziej to było minimalny do becy Karola Nawrockiego, wamia prawda. I to teli na dzise. Bóg zapłać wam wiele razy. Wspieraj ta nasz kanał przez wspieranie nas detquewi na Patronite, ale też przede wszystkim przez subskrybowanie, komentowanie, dowani pajów w górę i dowani swoim domocym, bleścim, drechom, familię znac, zieka się wści media rozwijają się na YouTube. Do ucieci, do uzdrzeni, Adam Hebel. W Kasiebie i świat w siatku dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. A, ja wiedzę, na co ty dziś.
Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelchani we Wielgi Wsi, Solarium, a tyś biele zna i bade bukse. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Bóg zapłacł bzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiepści Media.